Aba beeshongwire ebyeshongoro bya kare otaireho n'emizaano ya kare nk'okuhiiga kandi ebi byona bibaire ahari Rwakitura omuri Nyakishenyi, Rukungiri disiturikiti. Wenenzi Twinomujuni, omwe omu batebenkaniise emikoro egi, naagira ngu eby'obuhangwa omuri Kigezi bikanagwa enyima kwonka baine ekigyendererwa ky'okwimutsya emyoga y'eminyeeto kureeba ngu baakura barikumanya nk'oku Abanyakigezi baabaire nibatwaza. Abaana bato abu naariha barazina bareevuga. Ogwo omwoga nigubaasa kukutwara n'eseeri y'amayanja. Wednesday nkaza China. Hariho hariho na minisita otakazaga China. Ijo obu tubaire twine RDC ati ntambwire ensi zoona kandi na madamu sipiika ati ahi ntakazaga ni China. Obwe Wednesday naaragizire ki? Mwana omunyakyaro wa Kiganda kuriya ahansi okwo omu nengo. Na gavumenti ekakireeba ngu eby'emyoga bishemereire kuba recognized kuruga aha grassroot level. Chairman, niinyenda kukuhamiza ngu na n'aha puroguraamu za nrm eby'emyoga nabyo birimu nk'ekintu kikuru munonga. Wednesday yaayongyera yaagira ngu emizaano egi n'ebyeshongoro bya kare nibyegyesa ebintu bingi kandi nibihabura n'abantu okwetantara emivuyo n'emihondano y'omu maka. Transform our sub county kurabira omu music dance and drama ebyo ebi mwaba murakora hanuya because obutabanguriko bw'amaka nahurira natangara omuntu ariyo arazaana omuzaano ndebuuza owarya haine ahi mwanzaanaho mwankoraho nayebuuza nti aba bantu shi bararaga owangye ebimwe babireebaga. Nange nanga baba bagizinaga baterekaho obushera burasharira abakazi bateera mu ngaro. Abashaija baguruka bakizina nk'oku bariyo barakizina hatiiya. Ebizina byaitu by'ekikiga byagira ki byakyendera mbwenu kare kare bakatwitaga enjusha. Waahika omu nsi ya Kigezi neemanywa nk'ensi y'enshozi n'empanga. Gashakwa Dan Basibye ahabwa TV West omuri Rukungiri.